Ҡояш, тупраҡ, һыу һәм һауа тантанаһы. Ҡояш бөтә тереклеккә яңы көс, яңы матурлыҡ, яңы тормош бүләк итә. Уның йылыһы ерҙәге мең төрлө үләнде, сәскә орлоғон терелтә. Боронғо дала, тауҙар өр яңынан йәшәрә. Сал дала буйлап уралып-уралып аҡҡан Таналыҡ йылғаһының ҡаялы тауҙар ҡаймалаған бөгөлөндә Хәйбулла районының Әҙел ауылы бер баҡса кеүек ята. Тыуған ерҙәрендә мал тотоп донъя көтә улар. Ата-бабалары кеүек һыйыр, йылҡы аҫырай, ә яҙҙар киткәс һарыҡ ҡырҡыу өмәләре үткәрә. Сәләү, һаумыһығыҙ? Ни хәлдә йәшәп ятаһығыҙ? Рәмилә, һаумыһың, һаубыҙ әле. Ишеткәйнем, иртәгә һеҙ өмә үткәрә икән, һарыҡ ҡырҡа тип. Эйе. Улым ҡыш буйы ауырып сыҡты, һалҡын тейгеҙеп, йүткереп, шуға хәҙер бына халыҡ медицинаһына. Эйе, эйе, беләм. Өмәгә ни, үҙең дә кил. Ҡырҡышырың. Ярай, атай, бик яҡшы. Бына йыуа-йыуа алғай, малайыңа бирерһең витамин. Бәлки файҙаһы тейер әҙерәк. Рәхмәт. Һарыҡ бик үрсемле, файҙалы, матур хайуан ул. Һарыҡты борон-борондан күпләп тотҡаннар. Һарыҡтың ите лә һәйбәт, ите лә файҙалы, уның майы ла файҙалы, йөнө лә кәрәк. Бына ғаилә ҡороп йәшәгән кешеләргә. Яҙғы йөндән ойоҡбаш, кофта. Мин бәләкәй ваҡытта әсәй миңә шал бәйләп тә ябындырҙы. Яҙғы йөндән юрғаннар яҫауға, ә көҙгө йөндән быйма баҫаһың, кейеҙ баҫаһың. Ун-ун ике сәғәт һарыҡ ҡырҡҡанға тиклем эсерергә лә, ашатырға ла ярамай. Шул иҫән ашап ҡайтҡан үҙенең тамағы шул көнө буйына етә ул. Хәҙер бына ҡырҡып бөткәс, һыу эсереп ашатырға ҡуябыҙ. Һарыҡ тиҙ генә ҡырҡып булмай бит, эсе күбә башлай. Һарыҡтың яҙғы йөнө малдың сифатын, ә хужаның оҫталығын күрһәтә. Уның нимә ашатыуы, бесәнде нисек һалыуы, һарайҙы нисек тотоуы, барыһы ла йөндә, баҡтала сағыла. Аяҡларын бәйләйбеҙ, хәҙер бына өс аяғын бәйләйбеҙ ҙә, дүртәүен бәйләргә ярамай. Сөнки һарыҡ арый, эсе күп китергә может. Шуның өсөн өс аяғын ғына бәйләйбеҙ ҙә. Ойоҡ бау менән бәйләргә кәрәк, йомшаҡ була, аяғын ауырттырмай. Ат. Шунан башлап китәбеҙ инде. Һарыҡтың майы ла файҙалы. Элекке ата-бабаларыбыҙ далала ятҡаннар, йәйләүләр ҡороп, медицина бик булмаған бит инде, ауырып киткән бына бәпәйләргә ҡарын майын бөтөн генә алып, ҡарын майын тоташ ҡына бөтөн генә көйө алып, ҡарын майына баланы урап һалаһың, өлкән кешеләрҙең дә муйынына бәйләп һалаһың, йә аяғына һалҡын тейгәндәргә шул ҡарын майы шул яғынан файҙалы. Шунан эс майы тейенә әсәйемдәр, эс майын иретеп ебәреп, йылы ғына көйө йүткергән балаларға эсерәләр, йүткергән өлкәндәргә лә эсерәләр. Шул йылы ғына эс майын түшенә, арҡаларына, табандарына, ҡулына һөртөп, тирләтеп һалалар. Шул яғы ла файҙалы. Мөгөҙөн тотоп ҡара ла, ҡалай мөгөҙө ҙур, һә? Шунан тумп итеп килеп төкөһә, малайлар тәгәрәп китә. Ат, хәҙер ошоно ҡырҡып сығарһаҡ, матур ғына юрған шикелле килеп сыға беҙҙең Бруно. Өләсә юрған эшләй. Уларға, что ли? Эйе, беҙгә быйма баҫтырабыҙ. Аппаҡ ҡына матурҙан. Миндә быйма черный бар. Мине хоть Ҡара быйма. Инә ҡара һарыҡтан баҫтырҙыҡ. Ҡара һарыҡтан йөнөлә. Ҡыҙларға аҡ быйма матур була. Хәстәрлекле хужаның һарайында ҡышлаған һарыҡтың туны ҡуйы, оҙон йөнлө. Сайыры ла етерлек. Йөндөң сүп-сарһыҙ, таҙа булыуы, бесәнде дөрөҫ һалыуын, мал һарайын таҙа тотоуын күрһәтә. Яҙғы һарыҡтың түшен нимәһен ҡалдырмайса ҡырҡыр кәрәк. Көҙгөлөктөкөн ҡалдыралар, ятыуға һыуыҡ була тип. Декабрь айында һоло ашата башлар кәрәк. Ем ашама һарыҡтың йөнө ҡалҡмай, йәбешә, һемәшеп ҡырҡыуға бик насар була. Эшкинмәй ҙә инде уны тотоноуға. Хәҙер муйынын ҡырҡабыҙ ҙа муйынын сығарабыҙ. Ой, бигерәк муйыны ҙур. Томшоғонан сығар. Замир, томшоғон тәүҙә сығар. Шунан һыя бына, томшоғонан ошайтып бына. Ошайтһаң бына килеп сыҡты бына. Бөтөн көнө. Так, инде әйләндерәбеҙ хәҙер. Ҡабат ябып торабыҙ ҙа. Хоп. Оп. Так. Тик кенә ят инде, хәҙер. Вот, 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 вот. Оп. Май ғына. Вот. Башын асып һалайыҡ. Тын алмай китер. Беҙҙең яҡта һарыҡты күберәк беҙ ҡауан ашатабыҙ бит. Һарыҡ үлән, ятып үлән ашай, йәшел үлән. Уға айырым үләнле бесәнде айырым бирергә тырышабыҙ. Йөнө һәйбәт була, йомшаҡ була. Йөнөн ҡара әле ҡалай матур ғына. Аппаҡ ҡына. Аппаҡ, как мед только. Бына шуларҙы как мед. Бына эсен һыйпап ҡара әле, йомшаҡ ҡына, йылы ғына. Һыйпаһаң тик кенә ята. Ат, хәҙер бына йөнөн ҡырҡып алабыҙ ҙа. Уға рәхәт булып ҡала. Бына ҡара, йәбешеп тора, ҡара. Йә, бына сәйер бар ҡалай. Бына ошо һары бал шикелле, ул сәйер тип атала. Ул һарыҡларҙың бөтәһендә лә була. Сәйер бик файҙалы. Элек кешеләр ауырығанда, үпкә ауырыулары менән ауырығанда ошо сәйерле һарыҡтың йөнөнә уранып ятҡаннар. Ныҡ файҙа иткән. Һин дә шунда урап һалайыҡмы йөнгә? Юҡ. Ауырымайһың. Һарыҡтың йөнөнә уранып ятһаң бөтә. Ятаһыңмы уранып? Өйҙә? Өйҙә алып ҡайтабыҙ ҙа. Уранып ятаһың, шунан һуң мунсаға барабыҙ һине. Шулай йыуындырабыҙ. Һарыҡ тураһында халыҡ ижадында бик күп мәҡәл, әкиәттәр бар. Уның хаҡта бер ҡатлы, бошмаҫ, ҡурҡаҡ хайуан тейелә. Әммә ысын тормошта һарыҡтың аҡыллы, ышаныслы булыуы нығыраҡ баһалана. Ҡыштан сыҡҡан һарыҡтың йөнө оҙон була, сөнки беҙ уларҙы йөнө оҙон булһын өсөн, ныҡ булһын өсөн һыуыҡта тотабыҙ. Һыуыҡта бесән ашап тора. Кискеһен индергәс ем бирәбеҙ беҙ уларға, чтоб бәләкәй бәрәсләренә һөт булһын өсөн. Бәләкәй бәрәскә? Эйе, бәләкәй бәрәсләр ана әсәләренә ҡысҡырып торалар һағынышып. Йөндәрен ҡырҡҡас әсәләрен таныр микән бәпесләре, ә, ҡыҙым? Юҡ. Танымай, что ли? Таный. Улар тауыш биреп, бер-береһенең тауышларынан таныйлар. Бөгөн ауылдарҙа күпләп һарыҡ аҫраусылар ҡырҡылған йөндө ҡайҙа ҡуйырға белмәй. Кейеҙ йәки быйма баҫыу күп көс талап итә торған ҡатмарлы эш һанала. Әммә элекке кәсептәрҙе яҡшы белеүселәр һарыҡ йөнөн әрәм итмәй. Яҙғы йөн аҫалы балаҫтарға, һуғылған шәл, кейемдәргә әйләнә. Һарыҡтың һөтө лә файҙалы. Һарыҡтың һөтөнән сыр эшләйләр. Сыр эшләп, ул тәмле генә ризыҡ килеп сыға инде. Уны сәйгә ҡушып эсәләр, былай балаларға ла ашаталар, бик файҙалы. Хәҙер бына. Вот. Бына бына һарыны булды хәҙер беҙҙең. Йыйып һалабыҙ ҙа. Үңәс, үңәсе. Нәҙән шулайтып ҡына бүләбеҙ. Шулайтып. Опа. Йыйып һалабыҙ. Вот. Вот. Әйҙә, ҡыҙым. Ятаңмы шунда? Урайыҡмы һине? Ятмайым. Ништәп? Шатып йомарлап ҡына төрөп һалабыҙ. Йөнө лә файҙалы, уның сәйере файҙалы. Ул клей шикелле, ул йәбешеп кенә тора. Ауырыған аяҡларҙың һыҙлағанын тиҙ генә һурып алалар, нитәләр, сәйерҙе бик маҡтайлар инде. Миңә ҡарындаш ни бирһәгеҙ? Йөн, йөн. Сәйерле. Бер дуҫым ауырып киткәйне, шуны урап һалыр кәрәк ине. Һәйбәтенән ҡарап бирәйек инде. Сәйерлеһен. Бына сәйерлегенә хатта һәйбәт. Ярай, ярай, ярай. Рәхмәт, рәхмәт. Шуға уранып ятһа. Әйе, шуны хәҙер апарып урап һалам инде, Алла бирһә. Берәү генә етер микән? Бисмилла. Етер, етер. Бына ярай, иҫән һау булһын, бына ошоға түләнеп Рәхмәт һеҙгә, ҙур рәхмәт. Хәйбулла районы далалары борон-борондан утлы көтөүлектәре менән мал тотоуға уңайлы төбәк. Ятып ҡалған бер бәрәс көтөү-көтөү үрсер ер, тороп ҡалған ҡырҡмыштай өйөр-өйөр йөрөр ер, тип маҡтай башҡорт халыҡ ҡобайыры Урал аръяғының иркен тау далаларын. Сәғилә, мин үҙем ҡалдырған йөнгә килгәйнем. Бына, Рәхмәт инде. Ал, үҙең һайлағасың әйҙә. Үҙем һайлап ҡалдырҙым, алам инде. Малайың иҫән һау ғына терелеп китһен әйҙә. Амин, шулай булһын. Дауа булһын бына әйҙә. Май тыуғас та һарыҡты ҡырҡыу өмәһе башлай. Өмә белән йөрөп бер-береһенә саҡырышып, һарыҡларҙы ҡырҡып, шулай итеп матур итеп һуңынан сәй эсеп, хужаға сәләмәтлек, һаулыҡ теләп, һарыҡларығыҙ күп булһын, өйөр-өйөр һарыҡларығыҙ булһын, теләкләрегеҙ ҡабул булһын, тик матур ғына итеп, менә шулай итеп йәшәргә насип булһын тип, фатиха әйтеп, һәйбәт итеп, май айы күңелле ай ул. Күпереп, ҡабарып, көмөштәй йымылдап торған һарыҡ йөнө кешегә йорт та, тирмә, ҡаралды, кейем-һалым, дауа, хатта ҡорал да булған ғәжәйеп бер байлыҡ.